Akuluakulu, tikaonatu chithunzi chimene chikusewera pa screen pathupo, njondatu imeneyo zina lake ndi Laita Lester, ndipo njonda imeneyi zaka zake ndi 45. Pamene tikuyankhula pano, ndikuti yatapidwa, ili m'manja mwa polisi ku Ntcheu. Akuti yaphatu mayi ake. Enatu kumazakhala ndi mafunso kuti kodi chimene chachitika chenicheni ndi chani kuti munthu akalimbe mtima mpaka nakupha kholo limene linakubereka, kukupangisatu kuti upezeke pa dziko lino lapansi? Ayi ndithu makosana, nkhani yake kuti titsate bwinobwino ndi zomvetsa chisoni kwambiri. Ngakhale tikufotokoza, komano ndi zoti zokhuza kwambiri, sizinayende. Akuluakulu, potenga ndi mmene nkhani ikuyendera, akunena zona kuti bambo ameneyi, amene tikuti zina ake ndi Lester, amakhala ndi makolo ake kumudzi umene umadziwika zonena kuti Sande, kwa Sabuti A Mkutumula, boma limene la Ntcheu. Ndi chimene chinachitika ndichonena kuti akuti pa tsiku limene kunachitika incident imeneyi, mkulu ameneyi anapeza zoti wasunthapo pa khomo, komano mayi ake anali oti atereka dowe. Ena amazitchula kuti dowe, ena amazitchula kuti mondokwa, ena amazitchula kuti chimanga, ena amazati vingoma, makamaka ku chigawo chakumpotoko. Ndeno pa tsiku limeneli, amayi akewo atamaliza kuphika chakudya chimenecho, anagawira azibale ake. Ndikuti pa nthawi imeneyo iye wachokapo, ali koyenda, komano amaziwa zona kuti kunyumba ndikuti ndikamafika ndikapeza chakudya, chakudya chaketu chimenecho cha mondokwa. Nde zikuona kuti azibale ake aja pakudya chakudyacho anapeza zoti amaliza chonse, sanamusiyireko mkulu amene. Nde wachoka koyendako, kufika pa khomo, kuguduza mapoto, kuguduza mbale, akupeza zoti chakudya chimenecho amaliza azibale ake. Nde pofunsa mafunso awiri atatu, zikuoneka kuti no, sanayankhidwe mayankho ogwirika bwinobwino. Nde popsa mtima, mkulu amene anapitatu kukapeza mayi ake. Wapeza malo mofunsa kuti zinthu zakhala bwanji, anangofikatu kuyamba kuwamenya amayi aja ndi kutenga mpeni kuwabaya. Ndekaya anabaya pati, ndikupeza kuti amayi aja agwa pansi. After kugwa pansi, anthu ndekuti around pamenepo aona accident imeneyo, anatengatu amayiwo kuthamangira nawo ku chipatala chimene chimadziwika zona kuti Kalimanjira. Nde afika kumene kuja, madotolo kuayeza apa ndi apa, akuwuza zoti mwabweresatu munthu woti wamwalira kale. Zikuoneka kuti inali internal bleeding imene inachitika pamenepa. Ndipo posatira zimenezi, nangasi issue ndionena kuti ndiyokhuzana ndi murder, polisitu inathamangira kumeneko kukantapa mkulu amene amene kuti Lester. Ndipo wachiwiri kwa amene amayankhulira polisi ya Ntcheu, amene watu ndi a Beatrice Mulauzi, anasimikiza za nkhani imene kuti mkulu ameneyi ali mu chitokosi cha polisi padakali panopa, posatira kuti waphatu mayi ake inene omubereka. Nkhanitu zosayenda, zosakhala bwino. Komano chinthu chimene chingopasa chidwi kwambiri ndichonena kuti zimatheka bwanji kuti munthu wa zaka zimenezi 45 azikakhala ndi makolo? Tizinena zona kuti mutu mwake mmayenda bwinobwino? Chifukwa kunena zona, 45 years ndi munthu wamkulu, ndi mbambo ndithu woti amangoyenera kukhala pena pake kumapanga zinthu zake bwinobwino. Komanso tikatengera ndi incident imene yakhalira, reasoning ikuoneka kuti no, inali yovuta kwambiri. Munthu azikalimbirira dowe, ndi mpaka na dowe kumapeza kuti wapha makolo ake? Zoona zimenezo? Anthu enatu akulira padakali panopa, kudandaula makolo. And tikaonanso zaka zakezi, ndikuti mayi akewo analinso munthu wamkulu, akuyenera ndithu kukhala mwina ma 60 chakuti wamkulu, kapenanso mwina kuma 70 kumene amene waphawa. Pamenepa sizinayende bwino. Komanso makolo tizionanso size yokhala ndi ana. Nanga munthu zaka 40 chakuti kumapeza kuti akukhala pakhomo pa makolo? Munthu unena kuti atha kukakhala ndi banja lake, ngati sangakwatire atha kukhala pena pake kumathamangisa zinthu zake, mafailo ake kumayenda bwinobwino. Penanso zimatengera kuti kodi anawo tikuwalera motani? Tikaleranso mosakhala bwino, zotsatira zake ndi zimenezi, amapeza kuti akukanika kuchoka pa khomo, kumakhalanso chipsinjo kwa makolo oti akula kale. Ayi ndithu, tingoti mzimu wa amayi amenewa uwusetu mumtendere. Komano makosana, tikasatiranso bwinobwino, nkhani ngati imeneyi yachitikaponso masiku angapo apitawo, kandi kuti ndi 2 days ago. Kunalinso case ku Thyolo kumeneko, chakuthekerani uko, kunalinso nkhani yofanana ndithu ndi imeneyi. Kumeneko kunapeza zoti gogo wina wake wa zaka 89 waphedwa ndi mzukulu wake wa zaka 19. Nkhani zake akuti agogo amenewo amamuloza mnyamata amenewo. Potengera ndi imene nkhanizo zimayendera, akunena zoti mnyamata ameneyo amaphunzira ku sukulu yakuthekerani kaya. Akuti anali form 1, nde anapezeka zona kuti amadwala, anayamba kudwala pakanthawi, samapita ku sukulu kumeneko. Nde mukupita kwa nthawi iyeyo analingalira zona kuti amene akupangisa zona kuti iyeyo azidwala nde kuti ndi agogo akewo. Basi, anapeza kuti wanyamuka kupita kunyumba kwa agogo akewo ndikuyambatu kuwamenya kumene kuja, kuwamenya zosakhala bwino, mpakana agogo aja anapeza kuti anamwalira. Nayenso nyamata ameneyi, ameneno dzina lake ndi Cosmas Kathumba, ali m'manja mwa polisi pamene akuyembekezera zoti apite naye ku bwalo la milandu akayankhe mlandu wakupha. Ndefunsobe kumazakhalapo kuti kodi Amalawi chikhalidwe chathu tachisiya kuti? Patu timakhulupirira kuti Malawi ndi anthu achikondi, okonda mtendere, okondana komanso osakonda ziwawa, komano zimene zikuchitika mu zaka zinozi zikudabwitsa kwambiri. Kodi chikhalidwe chathu Amalawi tikuchisiya kuti, kapena tikukopera zimene zimachitika m'mayiko ena? Of course, nkhani ngati zimenezi zonena kuti anthu achikulire aphedwa chifukwa chokayikidwa kuti ndi afiti chani zakhala zilipo ndithu mu zaka zambuyomo, komano timaona mabungwe ngati MANEB akumenyera ufulu wa anthu oti ndi achikulire ndi kakupanga sensitize anthu kuti zinthu zimenezo ndi zosaloledwa. Anthu ndithu ali ndi ufulu akakula, sizoti munthu ndi mfiti. Ifenso mwina Mulungu akatisunga ndi moyo titha kuzapeza kuti takula, tafika msinkhu ngati umenewo, ndi ena ake akamazatiloza chala kuti inu ndafiti, tizisadandaula, chifukwa zimene tikuzala lero ndi zimene tizakololenso mawa. So tiyaphunzitse ana kukhala bwino, kulemekeza anthu achikulire, chifukwa munthu kukhala ndi agogo ako ni mdaliso. Ambiri ife azigogo athu anapita kalekale, enanso sitinaone ndi kuwaona komwe, ena makolo kumene anapeza zoti anapita. Komano deliberately kumapeza kuti tikuwapha makolo malo monyadira kuti tini makolo. Ayi, imene nkhani zake ndi imene zikuyendera. Sitikudziwa kuti mwini maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikunena zona kuti kuntcheu a Lighter Lester alitu m'manja mwa polisi posatira kuti apha amayi awo, nkhani yake chifukwa chonoti sanasungire mondokwa. Ngati maganizo amenewo alipo, fotokozani comment section, kumulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, ndichingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.